Merhaba, Perilerin Bahçesi'ne hoş geldiniz. Perilerin Bahçesi'nde bugün fidan nasıl dikilir? Süs bitkisi kategorisinde en fazla dikimi yapılan süs bitkilerinden biri şüphesiz Leylandi servisi. O yüzden sizlere Leylandi servisinin nasıl dikileceğini uygulamalı olarak göstereceğim. İlk önce yapacağımız işlem dikim çukurunu hazırlamak. Peki dikim çukurunun hacmi ne kadar olacak? Leylandi servimizin toprak hacminin en az 2 ya da 3 katı büyüklüğünde bir çukur kazacağız. Üst kısmı toprağını ben ayrı bir yere koyuyorum. Çünkü bunu dikim harcının içerisine koyacağım. Toprağın bu üst kısmındaki organik madde açısından zengin olan kısmı ayrı bir yere koydum. Şimdi kalan toprağı farklı bir alanda biriktireceğim. Dikim çukurumuz hemen hemen çapı ve derinliği hazır. Eğer bu toprağımızın organik madde miktarı %3 ve üzerinde ise herhangi bir ilave malzeme koymamıza gerek yok. Perilerin Bahçesi Kırşehir ilinde bulunuyor. Kırşehir ilinin genel olarak toprak yapısına baktığımızda organik madde miktarı %1'in altında. O yüzden ben toprağı zenginleştirmek açısından ilave malzemeler ekliyorum. Bunlar neler? Leonardit ve burada perlit, kokopit ve torf karışımı var. Dikim harcımızın yarısı toprağın üst katmanı, yarısı da şimdi de bu iki harcı karıştırıp harmanlıyorum. Karışımı hazırladıktan sonra fidanın hızlı bir gelişim göstermesini istiyor isek kontrollü salınım gübresi kullanıyorum. 1,5 metreye kadar Leylandi servilerinde 30 gram, 1,5 metreden sonrası için 60 gram kullanıyorum. Yaklaşık 30 gram bir dikim çukurunun dibine, dikim çukurunun dip kısmına bir miktar harcımızdan koyuyoruz. Fidanımızı kabından çıkarıp dikim çukuruna yerleştireceğiz. Fidanımızı yerleştirdikten sonra şimdi yapacağımız işlem hazırlamış olduğumuz toprak karışımını ilave etmek.
Şimdi de toprağı ayağımızla sıkıştırıyoruz. Şu kısım Leylandi'nin kendi toprağı. Burada göstermek istediğim şu seviyeyle şu üst seviyeyle şuradaki toprağa koyacağımız seviyenin aynı hizada olmasına dikkat edeceğiz. En önemli şey şu iki seviye aynı hizada olacak. Eğer şuraya bu kısma toprak koyarsanız böyle 3 santim 5 santim toprak koyduğunuzda hem bitki hava almayacak hem de sulamada alt kısımlar, bitkinin alt kısımları su almayacak. Şimdi de bitkimizin can suyunu vereceğiz. Yaklaşık böyle bir fidan çukuruna 20 litre civarı su veriyorum. Yalnız suya bir miktar hümik asit ilave ediyorum. Bu karışım oranları almış olduğumuz hümik asitin markasına göre değişiyor. Ben 10 litreye yaklaşık bir tatlı kaşığı hümik asit ilave ediyorum. Hümik asit döktükten sonra karışımı karıştırıyorum. Hümik asit ilave etmemizin sebebi hem toprak düzenleyici olarak hem de bitkinin hızlı kök salmasını sağlamak. Can suyunu veriyorum. Ta ki bitkinin alt kökleri su alıncaya kadar bu şekilde yavaş yavaş can suyunu veriyorum bitkinin. Fidan dikimini yaptıktan sonra can suyu vermek ne kadar önemliyse maaşlama da bir o kadar önemli. Mutlaka fidanımızı diktikten sonra maaşlama işlemi yapıyoruz. Ben iki türlü yapıyorum. Bulunduğum yerde en kolay ulaşabileceğim malzeme bir planya talaşı. Bu görmüş olduğunuz odun talaşı da olabilir. Hangi malzemeye ulaşabilirsiniz? Ya da en çok burada ulaşabileceğimiz, çok rahatlıkla ulaşabileceğimiz bir malzeme saman. Bu görmüş olduğunuz saman balyasından bir miktar alıyorum. Yaklaşık 7-8 santimetrelik bir kısmını şu şekilde alıp da dikim çukurunun etrafını şu şekilde yerleştiriyorum. Bu kullanmış olduğumuz saman mükemmel bir malç malzemesi. Hem ulaşılabilirliği kolay hem ekonomik, her açıdan çok büyük size fayda sağlayacaktır saman malçı. Saman malçı bu şekilde yapıyorum. Yalnız kullanmış olduğunuz samanın kalınlığı 8 santim, 9 santimetre civarı olsun. Benim bu kullandığım malç malzemesi geçen yıldan kalma epey bir incelmiş. Bir de diğer malç malzememiz planya talaşı ya da kaba talaş dediğimiz malzeme. Bu talaşı da yine 8-10 santimetre olacak şekilde bu şekilde leylandimizin dip kısmını maçlıyoruz. Bu aşamadan sonra yapacağımız işlem fidan destek çubuğu dikmek. Şimdi fidanımızın rüzgardan etkilenmemesi için fidan destek çubuğu bağlıyorum. Fidan destek çubuğunu burada hakim rüzgar lodosu çok etkilediği için bitkiyi güneydoğudan esen rüzgar
tam ters istikamette, kuzeydoğu istikametine bambu çubuğumu şu şekilde çakıyorum ve şu kısımdan bu şekilde bağlayacağım. Ben fidan bağlama ipi kullanıyorum. Peki fidan destek çubuğunu her fidan için kullanmamız gerekir mi? Leylandi dikiminde eğer 1,2 metreden daha yüksek bir fidanınız varsa fidan destek çubuğu mutlaka kullanmanız gerekiyor. 1,2 metreden daha düşükse kullanmanıza gerek yok. Eğer 3 metre veyahut da daha yüksek bir leylandi dikim yapıyorsanız mutlaka iki taraflı fidan destek çubuğu kullanmanız gerekiyor. Bir bu şekilde, bir de tam karşı istikametinde, tam zıt yönde simetrisi olacak şekilde fidan destek çubuğuyla bitkinizi sabitleştirmeniz gerekiyor. Sizin kırpma işlemini yaparken makasımızı bu şekilde değil, bu şekilde tutup leylandi serisinin etrafında dönerek bu şekilde dönerek dairesel bir form veriyoruz. Kırpma işlemimizi de yaparak dikim işlemini sonlandırıyoruz.